Þetta láta gamla taka það ekki! Aldrei. Okej. Nej, det är på er. Nej! Raggi, niður með buxuna, drengur! Já, niður með buxuna, Ragga! Komum ykkur inn á grasið! Hvað er hann í morgunmatur? Það reykir ekki. Oi! Han är samt ordnad! Nej, halta liggi. Det är inte halta. Nej, vi ska det. Kom nu, stråkar, så ner! Hammerskis så, stråkar.